Innopolis meeldib, et tegemist on suure ettevõttega Eesti mõistes. Ja see tähendab, et meil on väga palju erinevaid spetsialiste ja inimesi, kelle käest on palju õppida. Meil on siin olemas konstruktorid, arhitektid, eriosade inimesed, projektijuhid. Ja kõigi nende inimestega koos teha, see teeb projekteerimise ja üldse töötamise palju lihtsamaks, sellepärast, et sul on võimalus küsida nõu ja saada targemaks. Innopolis kui ettevõte paneb hästi palju rõhku BIMile, ehk siis mudel projekteerimisele. Ja kuna mind juba ülikooli ajal huvitas see teema, siis ma tunnen, et siin Innopolises aitab mul ennast teostada mudel projekteerimise faasis. Olgugi, et Innopolis on juba üle 10 aasta tegutsenud Eesti turul, siis see kollektiiv ja see seltskond, kes siin on, annavad sellise iduettevõtteliku vaibi ja hästi mõnus on tänu sellele siin töötada. Innopolis on väga innovatiivne ettevõtte Eesti mõistes ja inimesi kuulatakse, inimeste lahendusi proovitakse ellu viia. Seega, kui sul on head ideed ja sa tahad neid katsetada ja sa tahad töötada meeskonnas, kes on avatud uuendustele, siis Innopolis on sinu jaoks.